Dise latste Wäakj, doa haud ekj de Jeläajenheit, en een Jeschaft nenn to gonen, wua dee aule Sorten Stoff oppjestalt hauden to vekjeepen. Dee hauden dise Sied voll, dee hauden jane Sied voll, un daut wia eefach oppjestalt, daut wan de Menschen nenkjeemen, wan de Kunden nenkjeemen, daut et sull schmock loten fa de Menschen, toom daut aula beseenen. Daut sull een Jetrakj sennen, daut Menschen wudden wellen nenkomen, dee wudden sikj wellen daut aula kjeepen. Un daut leet eefach sea schmock. Oba ekj haud uk noch de Jeläajenheit, en de hinjaschte Stow nenn to gonen, en de Packkauma nenn, un doa wia et veprellt. Daut wia sea onriemsch, daut wia nich trajchtjeriemt, un ekj wundad, woo kjennen dee daut doonen? Oba de Werkjlichkjeit es, äa gaunzet Jeschaft wia oppjestalt, daut de Kunden sullen daut seenen, waut doa schmock leet un waut doa an trakjen wudd. Un weetst waut, dit es waut ekj un du uk foaken doonen. Wie läwen ons Läwen foaken soo, daut aundre Menschen ons sellen seenen. Wie läwen soo, daut Menschen ons sellen aunnämen. Wie läwen soo, daut wie wellen een Jetrakj sennen to aundre Menschen, daut dee ons sellen jlikjen. Oba de Werkjlichkjeit es, foaken mol schmäa wie ons doamet aun. De Bibel sajcht eefach en 1. Samuel Kapitel 16, Varsch 7: De Herr recht nich soo aus een Mensch deit. Een Mensch sitt, woo eena von buten lat, oba de Herr kjikjt no daut Hoat. Aulsoo, wie läwen ons Läwen foaken soo, daut Menschen ons sellen jlikjen, daut sull schmock loten fa Menschen, oba de Herr, dee kjikjt werkjlich no ons Hoat. Hee kjikjt, waut doa bennen es. En aundre Wieed jesajcht, hee kjikjt nich bloos fa de Stow von buten lat, wua de Menschen kjennen komen kjikjen, oba hee kjikjt uk noch en de Packkauma nenn, seenen, woo daut doa lat. Soo, ekj well die Moot toospräakjen. Wan du dien Läwen derchjeist, sie nich sea bekjemmat om waut aundre Menschen von die denkjen woaren, oba moak secha, daut du soo läwen deist, daut du met een oprechtet Hoat kaust, daut de Herr en aule Winkels en dien Läwen nenkjikjen kaun un du die woascht frie feelen doaräwa. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.